Tabuk chini surupsa bisingo no Mister Lila Debbarma, sikla khachukjak kha bodolni, tabuk chini oro phaisa bai kha. Sikla khachukjak. Sikla khachukjakni takhuk Lila Debbarma phaisa bai kha chini Srirampur amchaiya picnic ni program o phaisa bai kha. Te phatar hasteni Zubeen Noatia bo phaisa bai kha chini singer. Belai belai. Te tongo Arijit Singh bo phaisa bai kha chini Srirampur amchaiyo. Hangani picnic o phatar hasteni Zubeen Noatia Assam o tongnai bo phaisa bai kha. Tei, sorry. Norok nai tongdi, chwng takhukno. Tei Arijit Singh Mumbai sohorni bo phaisa bai kha chini Srirampur amchaiya. Hangraini torof theke bo phaisa bai kha. Tei chini Tripurani haste o je rwchapmung tongnai Bai Parmita, Subang Debbarma, just bo ekjon president, Tripura hasteni singer president bo ekjon. Tei chini mwsamung kwrwng tongo Lila Debbarma, Bishal Debbarma, borok phaisa bai kha. Tei para lukubasi rok mwsanai tongo chini oro, Noibura, Waka, jotono mwsa bai kha bo chini kwrwng kwrwng. Tei Kumui Debbarma bo phai singer khai kha bo ekjon, Tripurani no ekjon, chini parani, chini parani takhuk Bobby Deol, bo bai kha, bini baba ni bumung kwtal khwna siniya. Sorry, ano mistake khai ridi, ma khai ridi. Bini baba ni bumung kha Bharat borshoni, phatar hasteni cinema kwrwng Dharmendra, bwsala mung Sunny Deol, tei bwsala mung Bobby Deol. Abo ta. Jemon chini phatar haste cinema kaham kaham naithok hwnwi jotono Dharmendra ni, "ए दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे." Abo belai belai hambai norokno. Sele kok ani oro no nono hambai. Bani bon ne fini sa de. Amtwi takhuk tei bukhuk tong. Mani, mani soman, phani soman, buphani soman, bahani soman. Norok jotono chini program no phaiwi naithokna bagwi nono joto kohobo. Naiya hinkhai, nogo nogo dati tamnai. Ani sepa to. Hambai. Hambai, norok nai tongdi chini program phaiwi. Jodi no phai nai phai hinkhe, abo se tanjaknai pho.